Salut à tous, c'est Shadow. Avant de vous laisser découvrir cette nouvelle vidéo, je tiens à vous expliquer cette absence prolongée. Donc sur ma chaîne, j'ai pas fait de vidéo depuis plus de 2 mois. J'ai fait une partie récemment à 1 nœud. Alors pourquoi ce retard? J'ai pas eu beaucoup de temps. Donc pour faire des parties d'airsoft. J'ai investi aussi pas mal d'argent ces derniers temps pour mon projet de court-métrage, donc qui devrait sortir courant de l'année. J'ai opté pour du matériel vidéo et du matériel de stabilisation aussi. Donc ce qui m'a freiné un peu pour les parties. Je vais essayer de vous proposer des nouvelles vidéos sur mes tenues, peut-être un nouveau loadout que j'aimerais bien faire, et aussi peut-être une nouvelle vidéo sur mon sniper, parce qu'il y a une évolution interne entre temps. Voilà les gars, j'espère que vous allez apprécier cette nouvelle vidéo. N'hésitez pas à partager votre ressenti sous la vidéo ou sur ma page Facebook directement. En attendant, je vous souhaite un bon visionnage. Ciao! Merci. C'était chaud ça. Alors lui, si je l'ai... Oh putain, je l'ai eu. Il y a son copain à côté. Oh putain, ouais, tu l'as eu? Ouais. Oh, Il fait chier ce putain de vent de merde aussi. j'en ai deux en face de moi. Ouais, qui s'arrive là. Non, là, j'ai dégagé en plus plutôt. Ouais, mais ils sont loin là. Tu les vois les trois? Ouais, ils sont trop loin. Ils sont trop loin? Je vais bien tenter, mais... Je vais te mettre sur ma tête. Je l'ai touché.
Attends, bouge pas. Non, la blague. Mais ils sont trop loin. Mais non, c'est pas loin. Ok. C'est belle. Ah, bien joué. Il y en a encore un qui dépasse sa tête, puis là, il est trop beau pour toi. Ça, il est là-bas au bout. Ouais, on voit juste le bout de sa tête. Derrière quoi. Ah, j'ai l'angle. Ouais. Bien joué, Marie. Putain. Toi, tu vas devenir mon spotter, toi. Tu me prends ton truc la prochaine fois. Ouais, le télémètre. Et ouais, putain, ouais, carrément. C'est bon, vas-y, tire. Touché. Ouais. Eh, je t'ai touché, gros! Out! Ouais.
loin. On a un mec qui arrive, ça passe là. À droite. Ouais. Pourquoi tu étais avec moi? Non. Va où toi? Ah, ça n'a pas marché. Elle passe. C'est pas un toboggan, hein. Excusez-moi. Il a filmé ça au moins. Ah bah ouais. Il va retomber.
Barque à robot. Je suis tout plus pour en arrière avec toi. Oh putain. Oh, les gars, je suis désolé.